السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الثالث ابتدائي niveau CE2 من كتاب Coquelicot. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال rédiger le portrait d'un personnage. اذا كما تشوفوا عندنا في هذا الدرس ديالنا ديال écrire عندنا rédiger le portrait d'un personnage, comment ça fonctionne. اذا نحاولوا نقراو هذا النص هذا ديال les clowns. اذا les clowns sur le rond de sable jaune apparurent monsieur Loyal en habit de satin violet et un clown enfariné, au chapeau pointu et au costume blanc parsemé d'étoiles. Zanzi, le partenaire de Babu, venait offrir ses services à la direction comme violoniste. Quand il empoigna son violon, il commença à jouer. Une tête hirsute aux cheveux roux surgit entre ses jambes. C'était Bubu, la bouche large comme un tiroir, deux carrés blancs autour des yeux, une tomate en guise de nez. Bubu tapait sur une boîte de conserve avec une cuillère. إذا كما شفتوا هذا هو النص ديالنا ديال les clowns، العنوان ديالو les clowns. عندنا فيه واحد le portrait ديال هاد le clown هذا. إذا نمشيو السؤال الاول، قال comment s'appellent les personnages de ce récit. اذا شنو السميه ديال les personnages هنايا؟ اذا les personnages كاين عندنا تما monsieur Loyal و Zinzi و Bubu. اذا les personnages de ce récit sont monsieur Loyal, Zinzi et Bubu. بالنسبه للسؤال الثاني قال لك quelles parties de la tête de Bubu sont décrites dans le texte. اذا شنو هي la partie اللي هاك؟ اذا les parties de la tête de Bubu décrites sont une tête hirsute, les cheveux, la bouche, les yeux, le nez. بالنسبة للسؤال الثالث quels mots donnent les précisions sur ses yeux, sa bouche, ses cheveux. إذا شنو هما les mots؟ إذا قالوا لنا تما les yeux ont deux carrés blancs autour, la bouche est large comme un tiroir, les cheveux sont roux et hirsutes. إذا كما شفتوا هذا هما les données اللي عطاونا، ولا هادو هما les informations ولا les précisions اللي عطاونا على هاد les yeux ولا bouche و les cheveux. نمشيو دابا للسؤال الرابعة، قالك avec les renseignements fournis par le texte peux-tu dessiner Zinzi. ممكن ترسم لنا زنزي بهاد les informations اللي عطاونا؟ إذا oui, c'est un clown enfariné, elle porte un chapeau pointu et un costume blanc parsemé d'étoiles et elle tient un violon. إذا ممكن نرسموه، وصفوه لنا كامل، عطاونا le portrait ديال هاد le clown هذا، إذا ممكن نرسموه. إذا نمشيو دابا l'activité numéro 1، قال لك نمشيو قبل نشوفو mes outils pour décrire. قال لك pour décrire le plus précisément possible, présenter ses traits physiques et son aspect vestimentaire, faire la description de ses traits, de sa caractère. Je peux également décrire ses actions, j'utilise les adjectifs qualificatifs. إذا نمشيو l'activité numéro 1، قال لك lis le texte ci-dessous puis complète le tableau. إذا نحاول نقراوه، غادي نحاولو نستخرجو personnage décrit و l'aspect physique و l'aspect moral. إذا كما تشوفوا بأن عندي أنا الطابلو تما صغير ما يصلح لياش نكتب فيه، إذا غادي نحاول نكتب لكم كل بلاصة. المهم غادي نحاول نكتب لكم les parties الفوق. إذا تبعوا معايا غادي نحاولوا نقراو النص. Samani est un jeune indien de la région des Grands Lacs d'Amérique du Nord. Les yeux noirs comme la nuit, la peau dorée et cuivrée, de taille haute et les muscles saillants. Son corps d'adolescent promet à la tribu un robuste guerrier. Pourtant, ses yeux semblant toujours fixer le vide, ses mains sont expertes à lancer le harpon et sa flèche file droite et sûre vers le lièvre ou le daim. Mais cependant, son regard est plein de tristesse. إذا بالنسبة لل personnage décrit هنايا شكون؟ أنا نكتب لكم الفوق. إذا بالنسبة لل personnage décrit هو Samani, un jeune indien de la région des Grands Lacs d'Amérique du Nord. وبالنسبة l'aspect physique كنكتب لكم هنايا لتحت. اذا بالنسبة l'aspect physique عنده les yeux noirs comme la nuit، la peau dorée et cuivrée، de taille haute et des muscles saillants. بالنسبة l'aspect moral نكتب لكم هنايا في الجنب. اذا بالنسبة l'aspect moral، expert à la chasse، mais ses yeux semblent toujours fixer le vide، son regard est plein de tristesse. اذا نمشيو دابا l'activité numéro 2. قالك relie ce qui va ensemble. عندنا la bouche كي داير، ممكن تكون la bouche، اذا la bouche édentée ولا souriante، les yeux enfoncés، vifs، rieurs، le nez retroussé، crochu، épaté، les oreilles petites، décollées. إذا هذا هو l'activité 2. نمشيو l'activité 3. قالك relis le texte les clowns. غنحاولو نرجعو نقراو النص ديالنا ديال les clowns. قالك sur ton cahier، recopie le portrait de Zinzi. اذا تحاول تنقلنا le portrait ديال زنزي. اذا شنو فيه le portrait ديال زنزي؟ اذا غادي تحاول تشوف complète la description de son aspect physique. اذا غادي تحاول تكمل لينا l'aspect physique ديالو. اذا فاش تنهضروا على l'aspect physique، اذا تنهضروا على le corps ديالو شنو فيه، غادي تحاول توصف le corps ديالو. فاش تنهضروا على l'aspect vestimentaire، تنهضروا على اللباس ديالو شنو لابس. فاش تنهضروا على l'aspect moral، اذا كنقولوا شنو يعني، واش il est gentil، il est beau، اذا il est gentil ماشي il est beau، il est gentil، il est méchant، il est orgueilleux، égoïste. اذا هذا parmi الحوايج اللي ممكن يكونوا في l'aspect moral. وكذلك تنحاولوا نعطيو la description، تنحاولوا نعطيو des traits de caractère. اذا المهم غادي ترجعوا ان شاء الله للنص وغادي تحاولوا ديروا داك l'activité numéro 3 بوحديتكم، غادي تحاولوا تغوكوبيو le portrait de زانزي. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا النص هذا مزيان، comment rédiger le portrait d'un personnage. اذا بالنسبة le portrait de personnage هو تنوصفوا واحد ال personnage. اذا قلنا تنوصفوه، تنحاولوا نبريزونتيوه، تنحاولوا نعطيو les traits physiques ولا l'aspect physique، l'aspect moral و vestimentaire. اذا تنديرو une description اللي تنستعملو فيهم les adjectifs qualificatifs pour la description. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا ب le partage ديال la vidéo اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة مع اللي يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو le lien ديالها في la boîte description، ولا ممكن تخليو لينا غير commentaire. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.